Siʻi kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe koutou maʻu te televisio ʻi te Wallis Futuna Première, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou fakakātaki mo te maʻu mālōlō ʻo te afiafi. Ko ʻeni siʻi ka haʻu kei tolotolo mai pē. Ko te fakaafe ʻo te afiafi neʻe fai leva ki te potu Siagahu, ki te tau faʻē ʻaenī ko Kavamoeasi Amole pea mo te faʻē ʻaenī ʻo Logalei Seo, ke mātou palapalalau tāfito atu ki te ka haʻu ʻo te taʻahine ʻaenī ko Kavamoeasi, he koia ko tona taʻu 23 ʻaenī ʻe au fakamālō atu Kavamoeasi, mālō pē taʻau fakakātaki mo te fakaaʻu mai pē foki ʻo fakamatatonu ia te fakaafe ʻa te ka haʻu. ʻIo foki, mālō Leta siʻi fakakātaki pē mo te fetuʻulaki ʻo te gāue ʻi Moʻunga nei. Kavamoeasi Amole, ko tou taʻu 23 ʻaenī ʻe tā palapalalau ai, neʻe ke ako tāfito ki te comptabilité, ko tona ʻuhiga ki siʻi kāiga ʻe mamata mai ko te tāmasini tāfito. Neʻe ko te ako ʻaia Kavamoeasi neʻe ke moemisi ki ai tau kei ako veliveli mai? Mālō Leta, ʻi taku kei ako ʻaia ʻi te kolesio, neʻe mole ko ia ʻaia. ʻIo. Neʻe au fia ʻalu au ʻi te tahi ʻa magaʻi ako. Pea au ʻalu atu ʻaia ki te lycée, pea hoko au mālama ki te tahi ʻu lelei foki. Te tahi ʻu lelei, pea au faigaʻi leva te meʻa au fealagi ai, pea au sioʻi ʻe au lava ʻalu ʻi te, au fagono ifo foki ʻe au, ʻe au lava ʻi te koga ʻaia, koia pea neʻe au toʻo ai he au logo ifo foki ʻe faigafua ki toku potu tāmasini. Neʻe tō lelei pē ia tau maliu leva ʻo gāue tāfito ʻi tou temi ako ki te gāue tāmasini? ʻEi, ʻe feala pē kau ui neʻe tō lelei kaʻe logo foki la te ʻu faigataʻa neʻe au felāveʻi mo ia kaʻe neʻe au faigaʻi pē ke lava foki taku ako ʻaia. ʻE tou toe fakatahi foki ʻi te afiafi, hage ko taku tuku atu kāiga mo te fafine ʻaenī ko Logalei Seo, ʻe au fakamālō atu Logalei, mālō pē taʻau fakakātaki, pea mo siʻau lava mai pē foki ʻo tuʻutuʻu ai te taʻahine ʻaʻau ki te vaevae mai ʻo te ʻu ka haʻu ʻoʻona neʻe moemisi ki ai. ʻIo foki, mālō Leta siʻi kātaki. Ko te fafine ʻaenī ko Logalei kāiga ʻe gāue tāfito ʻi te leʻo fakatelituale. Logalei, ko te gāue neʻe ke manako ki ai talu mai tau kei veliveli, pe neʻe ko he gāue pē neʻe ke toʻo he ko te gāue pē ʻaia neʻe kua ava kia koe ʻi te temi ʻaia neʻe ke kumi gāue ai? Mālō Leta. Neʻe ko te maʻuʻaga pē te kiʻi faigamālie ʻi te ʻu kiʻi sivi neʻe fai. Tou faigamālie ko ʻe la ʻaenī kua au gāue ai temi nei kaʻe neʻe mole ko haʻaku ia. Neʻe ko te ala ia te ke potu ʻi gāue tāfito ia neʻe ke mamana ki ai Loga ʻi te temi ako ʻoʻou? Neʻe ko toku temi ako foki Leta neʻe mole heʻeki ʻalu feafeaʻi haku manatu ki he gāue feafeaʻi ke au fai he temi. Neʻe ko te fai ako tāfito neʻe lahi taku manatu ki ai. Pea fai te ʻu sivi fai ako, hage leva kua au sio ki te maʻuli ʻo taku faʻē neʻe fai ako foki mo ia. Koia neʻe tupu ai tau fia fai ki ai? ʻEi, neʻe au fia fai ki ai temi ʻaē, pea haʻu pē te temi mo taku sio ki te faʻahiga fai ʻo te gāue ʻaē ki te fai ako. Mamahi. Pea mole au lava ia au Leta. Neʻe mamahi tau faʻē, tau mole muliʻi ia ia ʻi te potu ʻi gāue ʻaia neʻe na faigaʻi foki? ʻE, mole au ui foki neʻe faʻamamahi, neʻe lagi na loto pē foki kau toe muliʻi te ala ʻaenī neʻe ʻalu ai. Kaʻe neʻe na kole mai pe ʻe mole au fia fai te gāue, pea au ui mai fakalelei pē au Leta, mole au lava ia. Kavamoeasi, ia koe ʻaē neʻe kua lahi leva ʻo ʻalu ʻi te tāmasini, kua ke mālama leva ki te ʻu vaega ako mo te ʻu vaega gāue ʻi tou kiʻi motu ʻaenī ko ʻUvea. Ko te fai ako foki ʻe hage he gāue ʻe teʻiteʻi ke maʻu gafua ʻi ʻotatou, neʻe mole ke fia fai ako la hage la ko Loga? ʻO hage pē ko te ʻu koga fuli ʻaenī kua ui mai e Loga. ʻE ʻi ai foki taku ʻu hahaʻi foki ʻe fai ako. Pea ʻi taku sio foki ʻaē te teu ako poʻuli mo te pē mole lavaʻi te taupau ʻo he tokolahi foki mai tona ʻaluʻaga ʻaē toku loto fale ʻe au tokotahi. ʻEi. Pea ke fakafisi ai leva ki te koga ʻi ako ia ʻaia. Pea au fakafisi ʻosi leva au ki te koga ʻaia ko te fai ako. Logalei, ko te potu ʻi gāue ʻaenī ko te leʻo fakatelituale ʻe tāfito hahaʻi pē ki siʻi tamaliki ki te hahaʻi tagata tāfito. Ia koe hage ia pē fula ko koe tokotahi ʻe fafine ʻi te nofo ʻaia ʻi ʻUvea nei. ʻE faigafua pē ʻi tau nofo gāue Logalei, kua taʻu fia leva la? Mālō Leta. Ko te gāue ʻaenī ʻe au fai ʻi te temi ʻaenī, ʻe moʻoni ko au tokotahi ʻe fafine. Pea ko te fakaʻalu leva ʻaenī te taʻu 7 ʻo taku fai te gāue ʻaenī. Pea ʻi taku ʻu taʻu la ʻaenī ʻe 7 ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei he ʻe au higoa pē faigafua. Logo foki la neʻe mole ko te vaega ako ia ʻaia neʻe ke faiga ki ai, kaʻe faigafua pē ia. ʻEi, ʻe faigafua he ʻi taku sio age ʻe mole feafeaʻi he mamahi foki, au higoa ai foki he te gāue kinakina. ʻIo. pea mo te felogoi mo te kau gāue ʻe lelei pē. Ko ʻeni kua taʻu 7 ia te gāue leʻo fakatelituale ʻa tau kiʻi faʻē ʻaenī, Kava Moeasi, ʻe mole he ʻaho ʻe ke ʻolo palapalalau ai pea ke ui age ke hagē lā ʻe na fakamāmahaniʻi leva koe ke ke manako ki te gāue ʻaenī kua nofo ai? ʻI tana gāue ʻaho fuli. Mole ʻāteaina pē foki ki te ʻaho, ʻe ʻi ai foki mo te pōʻuli, ʻe tahi ʻaho ʻe neʻe mai ʻalu maʻupō, pea haʻu hoki haʻu hola 2. Pea ʻe au logo ifo, ki taku ia sio ʻe ʻaoga pē te gāue ia ki he tahi ʻe, ki te kau tagata, ki he tahi ʻe mālohi feʻauga. Pea kau sio ʻi taku, ʻe ʻi ai pē te tahi temi au hagē foki au fia fai tana gāue. Ka kau tātānaki age te ʻu ʻaho au sio ki ai, neʻe mai ʻalu gāue pōʻuli, pea na tuli te hola ʻaē mo te hola ʻaē, pea faigataʻa. ʻE faigataʻa, ʻe lelei pē taku ia mālōlō ki te potu gāue ʻaē. ʻI tau kua liliu mai leva ʻaenī neʻe ke ʻalu foki ʻo taʻu 2 ʻi Falani, pe ʻe taʻu kātoa pē lava, Kava Moeasi, koteā lā te ʻu kiʻi koga ʻe ke fakahoko ʻi te ʻaho fuli, ʻe ke kumi gāue pe kua ke nofo fē pē leva koe ʻo tokoni ki tau faʻē ʻi fale? ʻIo, mālō Leta. Neʻe au ʻalu pē ʻo, mole feala kau ui neʻe au ʻalu taʻu kātoa ʻi Falani, he neʻe au liliu mai pē au ʻi te māhina ʻo Mai ʻo te taʻu ʻaenī kua ʻosi, 2013. Pea au haʻu pē au ʻaia, mole feala, au fekumi pē mai tona ʻaluʻaga ʻaē Leta, kapau ʻe kita fai ki te kita fakafifimālie, pea mole maʻu he meʻa ia. Kaʻe ʻi te kita ʻu, ko taku ʻu mātuʻa ʻe palalau mai pē ʻi te ʻaho fuli ʻo ui mai ke, mole au puke foki tona maʻuli. ʻIo. Pea ʻe au lolotoga kumi pē au taku ia ʻu, taku he kita hau gāue foki. Haku gāue. ʻIo. ʻE ʻi ai lā hina ʻau tokoni loga lelei ke tuku age ki te fānau ʻaenī neʻe ke haʻu tuʻutuʻu ʻo tokoni ki ai, huʻu foki lā pea mo te faʻufaʻu ʻo siʻona kahaʻu, hagē lā ʻe na ui mai foki te ʻu mamahi ʻo tau gāue ke kātaki pē foki. Mālō ia Leta. Ko te tokoni ia ʻe maʻu atu ʻi toku faʻahi kia ia ʻaenī neʻe ma ʻōmai. ʻE mole ko he tokoni ia ʻe lahi, ko taku pē ia kole ke hoko atu ai pē foki tana fakakātaki ki te fekumi ʻaē ke maʻu hana kiʻi gāue. Mai tona ʻaluʻaga foki ʻaē ʻe tokotahi. ʻE faigataʻa foki. Ko te gataʻaga pē ʻa te kiʻi tokoni. Kaʻe feafeaʻi lā ia tou potu Kava Moeasi, naʻa ʻi ai pē hina ʻau tuku muli pe ko hau kiʻi tauʻine pē kia nātou ʻe mata kahaʻu ia tātou ʻi te afiafi ʻaenī? Mole he tokoni feʻauga ia feafeaʻi he. Ko te ʻu ʻofa pē ke lahi. Ko te ʻu ʻofa pē ia ke lahi ki te hahaʻi ʻaē mamata mai ʻi te afiafi ʻaenī. Koʻenā pē lā kāiga ia siʻi tuku muli ʻo te kahaʻu ʻo te afiafi, fakaʻamu pē ʻo mātou loto neʻe tō lelei tona tuku atu, fakaʻapaʻapa mo fakamālō age ki siʻi Maʻalaele Polutele, Anthony Taitusi. Feiā kia Christian Semoa mo Malekalita Vaikuamoho, ko nātou fuli ʻaia mole kotou sio mai ki ai, kaʻe kavakavahia ki te lava lelei ʻo te émission ʻe mātou ʻofa atu.